Ay atmaten tisetmatin i iḥedṛen gar-aneɣ akka-yi, ass-agi ad d-nawi isteqsiyen ɣef argaz d tmeṭṭut, est-ce que ɛedlen, neɣ est-ce que yiwen yesɛa lqima nnig wayeḍ? Ad neɛreḍ ad nwali acu ara d-inin watmaten gar-aneɣ, Ṣalaḥ akked gma-tneɣ Muḥend Ameẓyan. Ma yella wamek, ad ɣ-d-tesfehmem amek i tettwalim taluft-agi. Tanemmirt i usteqsi-agi, a gma-tneɣ Meṣṭafa, parce que ad iniɣ kan, tisetmatin icetkayen surtout, qqaren amek akka irgazen sɛan tous les droits, ma d nekni, iwacu nezmer ad nexdem aya d waya. Donc, wali amek ara trefdeḍ cwiya lqima. Lqima, mačči d nekk ad tt-irefden, a gma Meṣṭafa. Mais d awal n Sidi Ṛebbi si tazwara i tt-irefden. Bɣiɣ kan ad nuɣal ɣer Lɛehd Aqdim, di tektabt tamezwarut, déjà, deg awal n Sidi Ṛebbi, deg awal iqedsen, yenna-d Sidi Ṛebbi deg awal-is, ixleq-d argaz akked tmeṭṭut ɛla ḥsab n tteswira-s. Tidet. Ɛla ḥsab n wudem-is. Dagi kan bac kan ad nuɣal kan déjà ɣer tazwara. Qbel ma yella ad nemḥasab gar-aneɣ, bɣiɣ ad nwali qbel d acu n lmizan, neɣ d acu la valeur, neɣ d acu azal i s-yefka Sidi Ṛebbi i tmeṭṭut. Yefka-yas Sidi Ṛebbi i tmeṭṭut azal n urgaz, almi tameṭṭut akked urgaz d udem n Sidi Ṛebbi. Xas ma yella peut-être mxalafen, tameṭṭut souvent tecbeḥ ɣef urgaz, mais argaz akked tmeṭṭut d udem n Sidi Ṛebbi, kif kif-iten. Mais amek i nezmer ad nefhem ayagi, cuban udem n Sidi Ṛebbi, c'est-à-dire, est-ce que sɛan les mêmes attributs, neɣ amek i Mačči d udem-agi physique, mais sɛan, yefka-yasen Ṛebbi tilelli n lextyar, neɣ lebɣi ur tesɛi ara lxaliqa. Ma yella lḥaǧa i ixulfen amdan ɣef lxaliqa arkulli, d la capacité-agi, déjà de choisir, d'avoir une volonté. Donc, ad sɛun la volonté, lebɣi, akked lextyar. Donc, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ad nwali, xas ma yella mxalafen deg wudem, amek i ten-iṣennef Sidi Ṛebbi, amek i ten-ixleq, lameɛna di timmad-nsen, en tant que personne, ɛedlen. Ɛedlen, argaz akked tmeṭṭut, ulac di timmad-nsen, di la personne-nsen, lemxalfa si tazwara déjà. Xaṭer akken i ten-yebɣa Sidi Ṛebbi. D tidet, deg umezruy n talsa, akka i yella di le premier récit akkenni, et au chapitre 2, yesbeggen-d belli ixleq-d tazwara argaz, umbeɛd ixleq-d tameṭṭut seg umdan. Donc, est-ce que yebɣa ad yini dayi, argaz yesɛa lqima s nnig n tmeṭṭut, neɣ est-ce que yesɛa, amek i nezmer ad nefhem? Est-ce que tzemrem ad tefkem cwiya, je pense, ẓriɣ, yella yiwen wawal, ẓriɣ ma yella Saint Augustin, neɣ t-id-yennan, muhim yiwen si imusnawen n wawal Sidi Ṛebbi, ini-ak, xaṭer mi d-ixleq Ṛebbi tameṭṭut, yekkes-itt d aberdi deg urgaz, ixleq-d s-is tameṭṭut, ini-ak ur tt-id-ikkis ara deg iḍarren-is, i wakken ad tt-yeɛfes, ur tt-id-ikkis ara deg uqerruy-is, i wakken ad tali fell-as, meɛna yekkes-itt-id di tlemmast, di wakken ad tili à ses côtés, ad tili teɛdel yid-s di lqima. Et le problème-agi de l'égalité, neɣ ma yella ɛedlen lqima, c'est, yettuɣal ar la culture, c'est-à-dire, parce que di leɛwayed-nneɣ, neɣ di la culture-nneɣ i d-nekker, nufa belli tameṭṭut ur tesɛi ara azal akken tettwaɛfes cwiya. Tettwaɛfes. Semmeḥ-iyi gma Muḥend, bɣiɣ kan, ilaq ad nẓer deg yiwen n lweqt n umezruy, xaṭer uqbel yiwen akken n lweqt, quand même, nesɛa kra n tlawin, llant d iqerra n tmurt-nneɣ. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli yella wayen i yellan deg umezruy-nneɣ, tuɣal tmeṭṭut ur tesɛi ara azal. Oui, je vais dire, ad hedreɣ ɣef l'héritage aneggaru, c'est-à-dire, ur nettuɣal ara ɣer Kahina, neɣ ur nettuɣal ara pas loin, même, cḥal, lqern wis 18, neɣ lqern wis 19, anda yella Ṭawes Ɛemruc, anda yella, quand même, llant tlawin yesɛan, fkant-d, neɣ beggent-d d akken tameṭṭut tesɛa lqima akka am urgaz. Mais D acu kan i ilaq diɣen ad nḥader iman-nneɣ, ma ad nini d akken tameṭṭut tesɛa azal akka am urgaz, meɛna mxalafen di les rôles, neɣ di les tâches, neɣ di les fonctions. C'est-à-dire, mačči d le grade, ɣas akken d-tenniḍ, mačči xaṭer Rebbi ixleq-d argaz d amezwaru, ça veut dire donc netta le premier, tameṭṭut deuxième catégorie, xaṭi. Mais Rebbi yefka-yas ccɣel i urgaz, yefka-yas ccɣel i tmeṭṭut. Meɛna zdat Sidi Rebbi di lqima d yiwet. Meɛna Lmasiḥ, asmi yemmut, yemmut ɣef yimdanen, yemmut ɣef urgaz, yemmut ɣef tmeṭṭut. C'est-à-dire, ur yexdim ara kra n lxilaf deg wannect-agi. Donc, juste, on distingue là, voilà, ur d-yeǧǧi ara Lmasiḥ lewṣayet mxallafent gar urgaz akked tmeṭṭut, ur k-yenni ara argaz ad yeɣḍes yiwet tikkelt, tameṭṭut sin iberdan neɣ tlata, neɣ ad yexdem akka ccerṭ-agi neɣ ccerṭ-agi. Yemmut ɣef talsa. Déjà, ma akken-nni di Linǧil n Yuḥenna, Lmasiḥ yefka-d Rebbi mmi-s awḥid, i wakken ad yemmet ɣef talsa, ad yefk tudert-is ɣef talsa. Talsa, d acu d talsa? D argaz akked tmeṭṭut. D argaz akked tmeṭṭut. Sidi Rebbi ur yessemxallaf ara. D ayen f i d-irekkez daɣen Bulus, yenna-yaɣ-d belli xas ma yella d argaz i d-yezwaren, lameɛna ulac argaz mebla tameṭṭut. I lufan ad nuɣal justement ɣer umezruy n talsa, iwumi iɛahed Sidi Rebbi ad d-yas leslak. Ad nwali deg umezruy n talsa, ixef wis 3, taṣeddart tis 15, yenna-yas i tmeṭṭut umi yenna, yenna-yas seg-m. Ur s-yenni ara seg urgaz, et pourtant, normalement, nekkni neqqar seg urgaz, dderya n urgaz, or que nwali belli leslak, i wacu? I wakken Sidi Rebbi ad yesɛaz tameṭṭut, yesɛuz tameṭṭut akka am urgaz di tmuɣli-nnes. I nekkni i yellan d imasiḥiyen, ilaq kan ad nerr amkan, ad nefk azal i tmeṭṭut, akka i s-yefka Sidi Rebbi azal, s k-id-yenna gma-tneɣ Muḥ. Acu, malheureusement, acḥal tikkal, y a un mouvement féministe, am akken, voilà, ssnen yergazen, ttqeṣṣir-as dɛawdeɣ, voilà, jamais ar ass-a ur sliɣ ara argaz yerfed s tadist. Yernu cukkeɣ ar d izmir ad yerfed. Et pourtant, akka, asmi ara waliɣ argaz yerfed s tadist, meɛna ad d-iniɣ belli di ccɣel-nsen, di leqdic, c'est pas pour diminuer, mačči bac ad sserxseɣ, mais d lemzeyya, d lemzeyya, s wannect-agi i d-yusa Lmasiḥ. Bac kan ad nerr tameṭṭut deg umkan-ines, argaz deg umkan-ines, d ayen ara nwali di tudert-nneɣ n yal ass. Amek ara nexdem i wakken ad nesdukkel irgazen d tlawin, i wakken ad walin vraiment s tmuɣli yeṣfan, ɛedlen, sɛan ɣer Rebbi, sɛan yiwen lqis, mačči wayes nnig wayeḍ. D Bulus i d-iqqaren deg yiwet si tebratin i yura di lɛahd ajdid. Iqqar: tura imi nuɣal d imasiḥiyen, ulac la argaz, la tameṭṭut, la uday, la wid ur nelli ara d Isṛayil, la akka, la wakka, mais d yiwen di Lmasiḥ. Di Lmasiḥ. D yiwen di Lmasiḥ. Irekkez-d annect-agi. Lufan ma nesmuqel ar umkan i iga Lmasiḥ i tmeṭṭut, d ayen ura ahat i yessenquqlen ura d lɛeqliya n wat Isṛayil di lweqt-nni, parce que ilaq ad nẓer belli at Isṛayil, ar ass-a, wid ikecmen di ddin ifariziyen, ḥemden Sidi Ṛebbi, qqaren-as Sidi Ṛebbi ad k-nḥemd, almi ɣ-d-tefkiḍ d argaz, mi d-tefkiḍ d argaz, mačči d tameṭṭut. Déjà yella wanda nniḍen, ma d-yenna akka, deg umezruy yella, donc at Isṛayil akka. Yasuɛ Lmasiḥ d win yefkan azal i tlawin, ad nwali akken i tteddun yergazen yid-s inelmaden, ad nwali belli llant tlawin, segmi yebda leqdic almi tbatet, almi d amidag, llant tlawin. Anwa i yeẓran, anwa i yeslan s lexbar n lxir d amezwaru, tuɣalin si gar lmeytin? D Meryem, akka. D nettat i yuzzlen, tcehhed, neɣ elle a annoncé ça, tbeggen annect-agi i yinelmaden. Zemreɣ ad d-iniɣ quel honneur, d lemzeyya. Mais llan wid daɣen i d-iqqaren, amek akka, est-ce que Sidna Ɛisa ixtar setta n tlawin, setta n yergazen i wakken ad yesɛu inelmaden-is akkenni, deg 12 yid-sen? Iban 12 irgazen i d-yextar. Bon, c'est vrai, llant tilawin, oui, oui, dans un rôle secondaire, hein, nezmer ad nini. Ar yimdanen. Ad yimdanen i iḥesben belli c'est un rôle secondaire. Mais umneɣ lufan di ulac tilawin-nni, nwali ar ɣur-neɣ tura di lɛib, deg wawal n Sidi Ṛebbi yenna-k belli d tilawin i yettfurnin, d tilawin i yettfinansin le ministère n Lmasiḥ. Leqdic-agi, a gma Meṣṭafa, d Sidi Ṛebbi. Donc, Lmasiḥ yextar irgazen, yehwa-yas, mačči bac ad yesserxes di lqima n tlawin xaṭi, lameɛna la responsabilité yefka-tt i urgaz, axaṭer si tazwara, déjà nuɣal ma d tazwara, iwumi yefka ad iḍebber. Argaz, yenna-ak ixleq-d Adem, yessers-it i tebḥirt n Aden, i wacu? I wakken ad tt-ijjar, i wakken ad, pour la cultiver, i wakken ad tt-iẓẓu, ad ixdem ayen ilaqen, umbeɛd yerna-as tameṭṭut ad tili d tamɛawent. Mais ulac, deg wagi, deg wagi neḥṣel ass-a. Je pense, ma semḥem ad d-rnuɣ ḥaǧa, d'ailleurs, d wagi d le défi ttmagarent tlawin parmi qqaren, nekkenti, non, nebɣa ad nesɛu les droits am yergazen, nebɣa ad nesɛu toutes les chances am yergazen, mais amedya kan d ixeddim, par exemple. Mačči ayen akk ixeddem urgaz, mačči akk les postes i ixeddem urgaz, tameṭṭut tezmer ad texdem deg-sen. Donc, il faut, ilaq ixeddim aménagé, ilaq ixeddim ad tt-isaɛden, ilaq mačči d ixeddim n deg yiḍ, ilaq mačči d ixeddim ẓẓayen. Donc, déjà, Rebbi mi yexleq argaz akked tmeṭṭut, ixdem-asen la différence même di le corps, neɣ di lǧetta-nsen, tezmert-nsen. Lǧetta, donc, même deg ixemmimen, même di la manière amek yezmer ad tjiri. Safi, ma yella Rebbi yefka leqdic i 12 inelmaden-agi, par exemple, ur d-yeddim ara tameṭṭut, netta yeẓra acuɣer. Mačči xaṭer tameṭṭut ur tuklal ara, neɣ ur tezmir ara. Mais ayen akken i zemrent xedment tlawin, ur zmiren ad xedmen yergazen. D ayen ahat lukan ad aɣ-d-ḥkun di lgirra-nni, amek imjahden, ttemjahdin. Ça veut pas dire d imjahden i yettmagaren lmut, i ixedmen akter n tlawin i yettwakkes leqder f ddemma, xaṭer d tid i yettɛawanen imjahden, d tid i, safi, mačči d la différence di lqima, mais d la différence kan di le rôle. Yerna gma Meṣṭafa, bɣiɣ kan ad nekfu, parce que lweqt yettazzal, nekkni nesɛa yiwet n tmuɣli individuelle, n timad n umdan. Mais ilaq ad nesɛu nekkni tamuɣli i yesɛa Lmasiḥ akka, aṭas yid-neɣ d yiwen neddukel. Yefka-d argaz akked tmeṭṭut ad ilin d yiwen. Akka ama di zzwaǧ-nsen ad ilin d yiwen. Yefka-d daɣen tamezgida i wakken irgazen d tlawin, meẓẓi, meqqer, ad ilin d acu? D yiwen. Yal yiwen ad yili si lemfaṣel n lǧetta n Lmasiḥ. Donc, tadukli-nneɣ, la valeur-nneɣ, au fait, neɣ ssuma-nneɣ, ad tili d yiwet di Lmasiḥ, di tdukli-nneɣ. Tidet, nettwali daɣen, je pense, nesɛa cwiya les séquelles ou les influences, la culture, Ouais, bla ccek, bla ccek. Anda, par exemple, yiwen ilaq ad icehhed zdat la justice, snat tlawin d ssuma yiwen urgaz, neɣ même di l'héritage akkenni, tameṭṭut azgen n urgaz, et cetera. Donc, mxalaf les régions du monde anda nettɛici, i wakken ad nwali. Llan les cultures anda tilawin, anan, i yettawin kter, neɣ acu i yettɛazzen kter. Ouais. Llan daɣen anda tilawin i yettṣubbun. Donc, nezmer ad nini, ad nekkat amek ara nɛawen tismatin-nneɣ, ad nekkat daɣen amek ara d-nini nekkni s yergazen, di yemkan-nneɣ, ad nefk lḥeqq i yal yiwen. Ouais, ouais. I wakken ad d-tbin vraiment tamanegt n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D waki d iswi-nneɣ. Donc, nezmer ad nini, bac ad nejmeɛ kullec, argaz d tmeṭṭut d wid yesɛan azal meqqren ɣer Sidi Ṛebbi, kul yiwen s ccɣel-ines, kul yiwen s umkan-is, u s tdukli akka-yi, aql-aɣ nettak tamanegt i ddula n Sidi Ṛebbi, i wakken vraiment kullec ad iddu di lebɣi-s. Donc, neǧǧa-yawen lehna, ad nini tikkelt nniḍen, ad nseyyi amek ara nfessel daɣen les questions i tesɛam akka-yi. Arut-aɣ-d, ataya l'adresse-nneɣ anda tzemrem ad tarum s ttawil n internet. Arut-aɣ-d i wakken vraiment ad ad nesɛu ayen i tettxemmimem kunwi, d acu i ken-iceɣben, ad neɛreḍ amek ara nerr i yiseqsiyen. Ǧǧiɣ-awen lehna ar tikkelt nniḍen.